Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты эпидемиологон уавӕрыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ, амыдта йӕ Юрий Чайка. Республикӕйы ковидимӕ баст фарстаты тыххӕй радзырдта Сергей Меняйло. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн барвӕндон скӕныны фарс рахӕцдзысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Закъоны проекты уӕлтӕм гӕсгӕ рауагъдонтӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг ӕвзарой, фӕлварӕн цы хуызы дӕтдзысты, уый. Фыццӕгӕм февралмӕ организацитӕ хъуамӕ бафыссой соглашенитӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбацӕудзысты. Ӕрмӕст хъӕуы проект ӕрхъуыды кӕнын. Йӕ сӕххӕст кӕнынӕн та ӕххуыс уыдзысты президенты гранты фӕрӕзтӕ. Цӕгат Ирыстоны ахӕм ӕххуыс райстой ӕхсӕз адӕймаджы. Сӕ архайды тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Республикӕйы рынчындӕтты 65% ахсынц коронавирусӕй пациентты. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды санитарон-эпидемиологон уавӕры фӕдыл ӕмбырды фехъусын кодта Сергей Меняйло. Ацыд президенты хӕстбарджы минӕвар Юрий Чайкайы разамындӕй. Республикӕйы фондз медицинон уагдоны бындурыл бацӕттӕ кодтой 768 сынтӕджы, уыдонӕй 91 реанимацийы хайады. Бахъуаджы рӕстӕг бынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон, Ӕрхонкӕ ӕмӕ горӕтгӕрон районы рынчындоны руаджы. Поликлиникӕтӕ ӕмӕ районты рынчындӕтты кусынц ковид-дзӕбӕхгӕнӕн амбулаторон центртӕ. Уыимӕ хостӕ хӕдзӕрттӕм фӕхӕццӕ кӕнын ӕмӕ анализ сисыны лӕггӕдтӕ дӕр кусынц. Уыцы куысты ӕххуыс кӕнынц Мы вместе змӕлды бархионтӕ ӕмӕ бархионтӕ-медиктӕ. Медицинон академийы ӕмӕ колледжы бацӕттӕ кодтой уӕлӕмхасӕн бархион медикты. Ӕдӕппӕтӕй 405 адӕймаджы. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады цӕттӕ кӕнынц ног омикрон штаммӕ. Уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ бацӕттӕ кӕндзысты стационарты дӕр. Ӕххӕст уыдзысты медицинон кусджытӕ, хостӕ ӕмӕ медицинон туаггуырӕй. Бахъуаджы рӕстӕг фӕфылдӕр уыдзысты тагъд ӕххуысы бригадӕты нымӕц дӕр. Юрий Чайка расидт регионты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад цӕттӕ уа низы ӕвиппайды парахатмӕ. Фӕнысан ма кодта коллективон иммунитеты фӕбӕрзонддӕр кӕныны ахсджиагдзинад. Медицинон туаггуыры завод гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй дзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ амалхъом адӕймаг не мзӕххон Дзиуаты Алыксандр. Куыстуат Дальтехгаз-ы разамонӕг йӕхимӕ уыцы хӕс исы ӕмӕ туаггуыры заводы проекты райрӕзтыл ӕхсӕз мӕймӕ бакусдзӕн. Йӕ хъомыс фаг уыдзӕн заводы хъомыс фаг уыдзӕн республикӕйы рынчындӕттӕ туаггуырӕй баххӕст кӕнын. Ног организацийы куысты бынӕттӕ уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Ног куыстуаты проекты план Сергей Меняйлойӕн бацӕттӕ кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн барвӕндон скӕныны фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны парламентаритӕ. Закъоны проекты ууӕлтӕм гӕсгӕ рауагъдонтӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг ӕвзарой, фӕлварӕн цы хуызы дӕтдзысты, уый. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйы уӕлдай фӕнд кӕнынц ӕнӕмӕнг скӕнын литературӕ. Раттӕн ӕй уыдзӕн нывӕцӕны хуызы дӕр. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ цӕугӕйӕ иумӕйаг фӕлварӕн гӕнӕн ис ӕмӕ скӕной ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕй ӕрмӕст иу. Уымӕй уӕлдай цӕгатирыстойнаг закъондӕтджытӕ сразы сты Владимиры областы хъӕппӕрисыл. Уым бахастой паддзахадон ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕнд. Большинство муниципальных школ, построенных в 60-х, 70-х годах прошлого века, не соответствуют современным требованиям, а в некоторых школах отсутствуют вовсе. Законодательное собрание Владимирской области просит рассмотреть возможность внесения изменений в государственную программу Российской Федерации развития образования в части предоставления субсидий с федерального бюджета бюджетам субъектов Российской Федерации на создание общеобразовательных организаций условий для занятия физической культурой и спортом. Дарддӕр ӕркастысты социалон фарстатӕм. Ӕрдзырдтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысыл. Бахастой хъӕппӕрис сывӕллонмӕ кӕсыны фӕдзӕхстадон стаж фӕфылдӕр кӕнын афӕдзы ӕрдӕгӕй ӕртӕ азы онг. Уымӕй уӕлдай рахӕцыдысты ӕнӕфӕллойхъом цӕрджыты фиддонты бӕрц фӕфылдӕр кӕныны хъӕппӕрисы фарс. Рассмотреть возможность внесения изменений, предусматривающих увеличение размера ежемесячных компенсационных выплат и, значит, предоставить право на получение указанных выплат. работающим родственникам данных нетрудоспособных. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта паддзахадон ансамбль «Алан» ӕмӕ бӕхты театр «Нарты». Бӕрнон кусджытимӕ ӕрдзырдта сӕ райрӕзты программӕтыл. Бакуыстой сыл регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Премьер йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕ курдиаты тых аивадуарзджытӕн лӕвар кӕнынц ныр 80 азы дӕргъы. Ансамбль «Аланӕн» йӕ гастрольтӕ урӕд никуы рцӕуынц. Афӕдзмӕ раттынц фӕндзай концерты, репертуары ис 28 кафты. Ныртӕккӕ бирӕ зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц. Зӕгъӕм, цы бӕстыхайы архайынц, уым вентиляцийы системӕ нӕй. Иногда танцоры выдыхаются, выбегают. Вот так окна открываем, так что вот таких условиях в этом большом зале. Уӕвгӕ объект у иуылдӕр бындуронӕй рацаразинаг. Ногӕй раивын хъӕуы материалон-техникон бындур ӕмӕ транспорт дӕр. Транспорт у нас старый, 20 лет автобус ломается. Еще один есть у нас, но этот, который вот лучше, мы с него сделаем для костюмов отдельно, чтобы не с костюмом мы выезжали на костюме, а раньше, чтобы транспорт выезжал на 2 часа. Тагъд рӕстӕджы ансамбль ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгон ивддзинӕдтӕм. Аланы райрӕзты программӕ ныртӕккӕ цӕттӕ у. Бакуыстой йыл регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Бӕстыхӕйттӕм бындуронӕй базилдзысты. Хъуыддагмӕ йӕ хъус дары республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Свой цех должен быть. И обувной цех, и это самое. Для костюмов несколько станков мы поставили и сами шили себе костюмы. Нам тогда это дешевле. Вы это Зелим вложили в задание на проектирование? Да, или да, ты да, вложили? Да, вложили. То есть всё там создание указано. здесь мастерских? Да, да. Премьер фӕсидт, цӕмӕй ансамблы риссаг фарстатӕ иууылдӕр хыгъдмӕ хаст ӕрцӕуой. Хочу обратить внимание особо остро, это поручение руководителя республики, как он здесь был, по результатам его поездки. Он дал это поручение, чтобы создать, сформировать программу развития Не знаю. нашего национального танца «Алан». Мы все понимаем, что это визитная карта нашей республики. И здесь все должно быть достойно и качественно выполнено в срок. Ног уавӕрты кусын райдайдзӕн бӕхты театр «Нарты» дӕр. Фарон ам сарӕзтой ӕхгӕд бӕстыхай тренировкӕ кӕнынӕн. Уый фӕрцы сын архайыны фадат ис цыфӕнды боныхъӕды рӕстӕг дӕр. Иннӕ аз райдайдзӕн 500 бынатӕн залы арӕзтад. Технические помещения, где у нас будут располагаться службы, это хранение декораций, пошивочные цеха, художники, реквизитные цеха, благоустройство территории, потому что очень много сегодня посещают театр, приезжают гости, москвичи практически со всей России. Цалцӕгӕй дарддӕр театры фӕзындзӕн нырыккон техникӕ концерттӕ ӕвдисынӕн. Уымӕй уӕлдай самал кӕндзысты сӕрмагонд транспорт бӕхтӕ ласынӕн. Балхӕндзысты ног бӕхтӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Лариса байхъуыста Алагиры районы цӕрджыты курдиӕттӕм. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Районы клубты директортӕ бахатыдысты вице-премьермӕ ног бӕстыхӕйттӕ саразыны фӕдыл. Уымӕй уӕлдай дызӕрдыггаг у Суададжы клубы рацарӕзты хӕрзхъӕддзинад. Уӕллаг Зджыдымӕ Холысты цӕрджыты тыхсын кӕны, кӕлӕддзаг бӕстыхӕйтты кӕй цӕрынц, уый. Ног цӕрӕнуӕттӕм рады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 60 адӕймаджы. Цӕрджытӕм уыди аиуварскӕнинаг фарстатӕ дӕр. Зӕгъӕм, Голоты Анатолий фӕнд кӕны хъӕдӕрмӕгимӕ куыстгӕнӕн завод Алагиры районы байгом кӕнын. Амалхъом адӕймаджы хъӕуы хицауады ххуыс. Тугъанты Лариса ныфс бавӕрдта, алы курдиатмӕ дӕр йе ргом кӕй раздахдзӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц «Кадетские классы», зӕгъгӕ, регионалон проект. 366 сывӕллоны ныридӕгӕн равзӕрстой зӕрдӕмӕдзӕугӕ профиль. Ныртӕккӕ сты аст. Кадетты рӕнхъытӕм сывӕллӕтты исынц сӕ ныййарджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл, зонгӕ сӕ кӕнынц фыдыбӕстӕйы историимӕ. Уымӕй уӕлдай цӕуынц психологтимӕ тренингтӕ, архайынц сӕ физикон цӕттӕдзинадыл дӕр. Хи фӕлварынц хореографиимӕ, вокалы. Слестгӕнӕн комитеты кълӕсты ма байгом кӕндзысты Алагиры ӕмӕ гимнази «Диалог»-ы. Ног ахуыры азӕй кълӕстӕ байгом уыдзысты горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты. Проекты райрӕзтыл архайынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Дзӕуджыхъӕуы Олимпаг парк хӕстӕгдӕр азты рацараздзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы амалхъомадмӕ инвестицион проекттӕн ӕххуысы управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Арчинты Зауырбег. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаджы фӕдыл ныридӕгӕн ныхас цӕуы инвестортимӕ. Объекты фӕзындзысты ног аттракционтӕ, хӕрӕндон, фӕндзай метры дӕргъӕн фӕлгӕсӕн ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн бынӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй паркы сӕ рӕстӕг арвитыны бон уыдзӕн 500 адӕймагӕн. Компани «Токар» схорзӕхджын кодтой сызгъӕрин нысан ӕппӕтуӕрӕсеон маркӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы хӕрзхъӕддзинады нысан, зӕгъгӕ. Ацы куыстуат бӕстӕйы у иунӕг бетон, цемент, стӕй ӕндӕр арӕзтадон ӕрмӕгӕн сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ чи аразы, ахӕм. Ныр 2 азы дӕргъы куыстуат «Токар»-ӕн ис бар сӕ продукцийы ацы сӕрмагонд нысанӕй бӕрӕг кӕнын, ома куыд хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас продукцийы нысан. Фыццаг уал проект ӕрхъуыды кӕнын, уый фӕстӕ йыл бакусын, дарддӕр ӕй къамисы размӕ рахӕссын ӕмӕ йӕ саразынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын. Ахӕм гӕнӕнтӕ ис президенты грантты конкурсы руаджы. Ацы аз сӕ райстой Цӕгат Ирыстоны 6 минӕвары. Уӕлахиздзаутӕн сӕ фӕндтӕ сты фӕзминаг. Иуты фӕнды фӕсивӕды ӕрмдӕсныйадыл ахуыр кӕнын, иннӕтӕ сӕ мобилон уӕлӕфтуаны ӕххуысӕй мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхиц кӕнын. Грант исджытимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы ӕрмадзы иу минут дӕр ӕнкъард нӕ кӕнынц. Фӕйнӕджы лыггаг ӕрмдӕсныйы къухтӕ аивадон фӕлдисонд фесты. Алы дзаумайы дӕр нӕ рагзаман фыдӕлты комулӕфт. Уӕлдай ӕргом здахынц музыкалон инструментты кондадмӕ, аразынц сӕ Нарты кадджытыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, зӕгъӕм, дыууадӕстӕнон ӕмӕ хъисын фӕндыр. Тауаситы Ким хъӕдӕрмӕджы куыст кӕны 40 азы. Фӕзынд ӕм хорз хъуыды, йӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕстӕртӕн фӕхай кӕнын. Уый тыххӕй байгом кодта ӕрмадз, схуыдта йӕ ремесло. Я видел много родителей. Бирӕ ныййарджыты фӕнды сӕ сывӕллӕтты ацы куыстыл бафтауын. Сӕхӕдӕг дӕр сцымыдис вӕййынц. Суанг ма ацӕргӕ адӕм дӕр ӕрбацӕуынц, хъӕдӕрмӕгимӕ куыстыл сӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ мын ахӕм фадат кӕй ис, уый ӕхсызгон у. Ацы аз Тауаситы Кимы ӕрмадз рамбылдта президенты грантты конкурсы. Бакуыстой ӕрыгон фӕлтӕрӕн ӕрмдӕсныйад амоныны сӕрмагонд проектыл. Йӕ фӕрцы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ, стӕй се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц хъӕдыл нывӕфтыдтӕ кӕнын. Снысан кодтой 30 ахуырадон мадзалы Цӕгат Ирыстоны алы районты. Они могут клеить. Сывӕллӕтты сахуыр кӕндзынӕн дзауматӕ лӕгъз кӕнын, ныхасын, ахорын. Зынӕй дзы ницы ис. Зӕгъӕм, райдайдзыстӕм мӕнӕ ахӕм хъазӕн хӕдтулгӕйӕ. Цӕмӕй йӕ саразай, уый тыххӕй цы куыстытӕ ранымадтон, уыдон хъуамӕ зонай. Афтӕмӕй фӕцалх уыдзысты. Уӕдӕ мобилон уӕлӕфтуан базон-базон дӕр цымыдисаг у. Ис дзы 500 фарстайӕ фылдӕр. Се хсӕн мадӕлон ӕвзаг, райгуырӕн бӕстӕйы истори, географи, культурӕ. Ныртӕккӕ дзы пайда кӕныны фадат ис ӕрмӕст Android-ӕй пайдагӕнджытӕн. Ӕрӕджы грант цы 400 000 сомы райстой, уый фӕрцы программӕйы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Адӕймаг дзуапп куы ратты фарстайӕн, уӕд байгом вӕййы фиппаинаг информаци уыцы фарстаимӕ баст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфтуан ӕдӕппӕт у ирон ӕвзагыл арӕзт. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕймаг ӕфтуаны архайӕг ирон ӕвзаг дӕр хуыздӕр базоны, йӕ хъуыдытӕ аивынц ирон ӕвзагмӕ. Мах фӕнды саразын ӕфтуан мобилон телефон iPhone телефонтӕн дӕр. Уӕлахиздзауты хсӕн спортивон организацитӕ дӕр. Национ спорты хуызтӕ хъӕзтытӕ ӕмӕ культурӕйы федераци бакуыста проект «Этноспортыл». Йӕ сӕйраг нысан нӕ фыдӕлты уарзон спорты хуызтӕй рохуаты чи баззад, уыдон сног кӕнын. Много желающих, единственная проблема с инвентарем. Уыцы спорты хуызты архайын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ нӕм инвентарь нӕй, цы проект сарӕзтам, уый фӕрцы ӕппӕт хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ самал кӕндзыстӕм. Дарддӕр сӕ арвитдзыстӕм скъолатӕм. Уым сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлвардзысты. Дарддӕр та сараздзыстӕм иугонд командӕ. Президенты конкурсмӕ Цӕгат Ирыстонӕй сӕ проекттӕ балӕвӕрдтой 30 ӕнӕкоммерцион организацийӕ. Уыдонӕй 6 райстой гранттӕ, ӕдӕппӕтӕй 8 милуан сомы. Баст сты спорт, культурӕ ӕмӕ туризмимӕ. Фыццӕгӕм февралмӕ организацитӕ хъуамӕ бафыссой соглашенитӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уӕд сӕ бон уыдзӕни кусын сӕ проектыл. Ис ма афтӕ дарддӕр зӕгъӕн, ӕмӕ фыццӕгӕм февралӕй фонд президентских грантов райдайдзӕни ног заявочный кампани. Ӕмӕ дзы курдиат ис мӕнӕ организацитӕ, цӕмӕй гыццыл сӕхи сӕрӕндӕр равдисой ӕмӕ сӕ заявкӕтӕ бацӕттӕ кӕной уыцы рӕстӕгмӕ. Йӕ къухы грант цы куыстуатӕн нӕ бафтыд, уымӕн ис фадат йӕ проекты аиппытӕ сраст кӕнын ӕмӕ ногӕй хи бафӕлварын. Уыцы курдиӕттӕ исдзысты фыццӕгӕм февралӕй мӕйы дӕргъы. Дзадзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.